Ur wech e oa un ti ront pe un ti patatez. Hag e pe hag en ti ront-se e oa daou estaj. Hag e pep estaj e oa daou prenestr. Hag un diri. Hag unan all evit mont war an doenn. Hag war an doenn-se e oa ur chiminal. Hag e oa Nedeleg, ar familh-mañ war ar sapin. Ha petra zo war ar sapin? Demat. Mont da gontañ deoc'h ur gontadenn da tresañ. E oa ur wech Toto. Ha Toto a rae ar porzh. Hag e-barzh ar porzh-se e oa unan, daou, tri ha pevar velo. Hag evel tout an dud anvet Toto, ba Toto n'eo ket Toto trop content. Hag evel ne vel ket mat-tre, lak a ra diskouarn bihan war Toto a rae ar gêr. En ur sevel, Toto n'oa c'hoazh Klask a ra ur mennozh evit kaout mezh dirak Teir eur goude e kaver ur mennozh. Lak a ra ur boned tomm eus ar goañv eus e vamm-gozh. Toto a ya er skol. Vel ar skol ne vel ket mat-tre diouzh kornazenn Toto. Bah déjà hep ar hep ar boned ne vel ket mat-tre donc gant ar boned ne vel netra ken. Lakaat a ra divskouarn azen all war benn met ar re-se a zo brav. Met Toto 'noa disoñjet e oa e zeiz-ha-bloaz en ur dont en-dro er gêr. Ha divinit petra 'm eus bet evit e zeiz-ha-bloaz. Ya, un azen. Philippe. Aze eo an daoulagad. An divskouarn. Hag ar beg. Pevar den a veve eno. Met deuet e oa an ti-se re vihan. Ni oa tout serret 'barzh. Neuze e voe savet ur grignol. Barzh ar grignol-se e oa un neizh gant ul labous anvet Guillaume barzh. Ha Guillaume a gave mat ar spaghetti. Hag ar karotez ivez, met ne oa ket ul lapin. War ar c'hrignol-se e oa ur chiminal. Ha kichen ar chiminal-se, divinit piv oa o teuziñ ? Ur wech e oa un ti. E-barzh an ti-se e veve marteze pemp pe c'hwec'h bugel. Ha tri c'hazh. O zud ivez e oa. Ur wech, ar bugel a oa aet kuit. Ar gerent, ankeniet war o bugale, a lavaras Klaskomp hon bugale. Hag ar gerent a klask ar vugale. Ar gerent a gavas ar vugale e-barzh ur poull bras-kenañ. E-barzh ar poull-se e oa ur splujell hir-kenañ. Ar gerent a lavaras d'o bugale Kerzhit non. Deuit en-dro en ti. Hag ar vugale a lavaras Ket, ni hon eus c'hoant d'ober ur pourmenad e-barzh ar c'hoad. Ar gerent a lavaras Ok. Hag bah, ar vugale ar familh a ya e-barzh ur koad bras-kenañ. Hag e-barzh ar koad-se e oa ur wezenn hir-kenañ. Ha dirak ar wezenn-se, petra e oa ?